Assalamu alaikum, aijja januarir 7 tarik, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Mongdu townor uore Mog bagi ókkole kobza gorí baade townot tákiya kule manúic dorbodor ói giyói. Ehón lorai furai baade wafes góror mazé zai faribálla Mog de Hindi ókkol zai faillé yó Rohingya ókkol aijjó zai no fare de híyan hóbor niyoli aiccé. Lorair zoriya townot tákiya hár koum ókkol gór sári zagói foijjé. Ehón lorai furai baade wafes ai faribálla Mog, Hindu, Murong, Sak, Borgua, oinno oinno koum ókkol wafes ai faillé yó Rohingya ek zat nizor góror mazé ai no fare. Ar Mog bagi ókkole waza dahá de ki buli hoilé, military ze hono halotor mazé hawai hamla gorí fare. Ar main ókkol bisaiyé de inor hótar asé, hétalla buli Musolman ókkol górot wafes ai no faribó buli Mogor siyasi tonzim ULA torfóttu hóbor zanaiyé de híyan Rohingya zone hoiyóre aiccé. Townor mazé military ye bombari goríbo de híyanor hóf tákile yó Mog zati ókkol goliyóre táikke, kintu Musolman ókkolore goilto no de. Yián ekkán kobul gorí no fare de mamela buli Rohingya zone hoiyóre aiccé de. Ossé zodi se military ye fanir laine, hawair laine, kulor laine hamla gorí aile cúdu Rohingya zator uore hone hono hóti aibo de hén no, oinno koum, Mog, Dum, odde oinno zatir uore yó hóti aibo. Kintu militaryr hamla goríbo buli waza dahái Rohingya ókkolore wafes goilto no de híyan ek torfiya gorér buli hoiyé. Mog bagi ókkole lorai goríbo buli hoiyóre goto August mas loti Rohingya ókkolore góttu niyolibálla mojbur goijjé. No niyole de hínore mortar loiyóre odde dhoór dhoór hátiyar loi mariyóre kotol goijjé. Aziya lorai fata ói baade zar zar górot tete goli aiyódde thaimor mazé Rohingya ókkolore pabondi lagai di raikké. E górot asé de Rohingyar zaidad ókkol, saman ókkol bekkún Mog bagi ókkole sur gorí niyé goi. Ar gór ókkolore yó bai suri tes tes gorí félai de asé. E Mog bagir zoriya Rohingya zatir mal doulot kiliyar babe nac ói giyé goi. Mamela yiánor uore zimma loibálla hone zon nai. Ehón Rohingya zati ókkol baire niyoli baade háite loite muckil óiye. Manúic ókkol cántir sáte gúm zai no farer. Ham nai, horos nai, elac goríbálla mouka nai. Endilla hálotor mazé Rohingya ókkol táker. Malaysia zaile hótit fore, tobe cíyo Rohingya ókkol Malaysia zaibálla buliyóre nizor jan mal kurbani diyóre zat asé. Indonesiar Aceh elakar mazé aró diyan Rohingyar bot foóñiccé goi de híyan hóborot aiccé. Héçe bútore 266 zon Rohingya asé buli yó hoiyé. Januarir 5 tarikor din raitor 11ta baze diyan bot Indonesiar Aceh elakar mazé foóñiccé goi. Híyan héçiyar hóbori hagosor mazé leikké de. Malaysiar Lengkau diyat mazé yó 300 háñsa-háñsi manúic asé de. Rohingyar diyan bot óijjil, héntu Malaysia sorkare tarare recon ókkol diyóre wafes goijjé de híyano hóborot aiccé. E Malaysia zaibar fotor mazé házar házar Rohingya ókkolor moot óiye. Aró házar házar Rohingya ókkol dóra háiye. Héndilla hóbor ókkol neeli aile yó yiánore honó maincé no dhorar, ode ode mumkin zat asé. RRB Soiyod fúniyar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.